Kä Pi̱tɛr ɛn nhiam cio̱kä 4 bäth 8 cɛ lar nɛnɛ. Kä min di̱t ni jɛn kä ti diaal nhɔakɛ rɔ kɛ nhök mi thuɔ̱k kɛ ɣöö nhök kumɛ dueer ti ŋuan piny. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ rɔ a gua̱a̱ a thil ŋuan. Ce̱tdɛ kɛ yuu muc ni Kuɔth ti gööl. Lua̱kɛ rɔ kamnikun ramɔ kɛ muc in cɛ jek. Ram mi ruac a jɛ ruac ce̱tkɛ ram mi lani ruac Kuɔth. Kä ram mi lät naath ikä a jɛ lät kɛ buɔ̱m min ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ. Kɛ ɣöö dee Kuoth liak rɛy kä ti diaal kɛ Yecu Kritho. Kä buay kɛnɛ buɔ̱m kɛ nyinkä a thil pek inɔnɔ. Thiec kɛ kɔn ɣöö dee kɔn rɔ nhɔk kamnikɔn ramɔ kɛ ramɔ. Kä diɛn ɛ lät bä ala mi la raan duɔ̱ɔ̱r ɛn mi lat mɔ rɛy tëëkädu bi ruac ce̱tkɛ ram mi lat ni ruac Kuɔth. Mi nyuuth ɣöö bi ciaaŋdu kɛɛliw bi gɛr bi ka̱m Kuoth Nhial ɛn cak naath diaal. Kɛ ɣöö bi nhökdɛ bi jɛ nyuɔ̱th nɛy diaal tin cɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca wä nhɔakɛ rɔ kamnikun kɛl kɛɛli ramɔ kɛ ramɔ. Kɛ ɣöö ji̱n mi nyuuth nhök nyuuth nyin nɛy kɔ̱kiɛn nyuuth yɛ ɣöö ji̱n ti ciaŋ ɣɔaa ci jɛ puɔ̱t. Mi nhɔk raan nhɔk Kuoth. Ɛ jɛn kulɛ lar ɛn ɛnɛ la̱tdɛ ɛ la nɛy ti lat kɛn ruac Kuɔth mi ruac ji̱. Gua̱thni diaal a ti thi̱n mi ruac ji̱ ruacni ɛ la ram mi lan ruac Kuɔth. Ciaaŋdu kɛɛliw kɛmni ɛ Kuoth. Nhökdu kɛɛliw a bek kä Kuoth a la duŋ Kuɔth.